池上彰と増田ユリヤの YouTube 学園。イスラエルとガザのハマスの戦闘、とりあえずは停戦ということになりましたけれど、そもそもなんであんなことが起きたのかということ、増田さんは2月の上旬から中旬にかけてイスラエルを取材したんですよね。はい、2023年の10月7日にハマスがイスラエルを襲撃するというようなことがありました。でその時はちょうどイスラエルの人たちにとってお正月休みの一番最後の週末っていうことで、そういったことをされるとも思っていなかったし、で特にガザっていう地域から攻撃が入ったわけなんですけれども、そこの近くに住んでいるイスラエルの住民の人たち、ひどい被害を受けたということは一方ではね、私たち聞きましたけれども、その後どうなったのかということをぜひやはり日本の人たちにも知ってほしいという声もありまして、たまたま私知り合いがイスラエルにいるものですから、そんな機会もあって行ってきたということなんですね。そこではそのハマスの攻撃によってイスラエルの人たち1200人がいっぺんに殺されたという、大変な大きな被害があった場所ですよね。はい、今まで本当にパレスチナとイスラエルの対立があっても、それだけのイスラエルの人たちが一気に命を落とすというようなことはなかった。やはりそれがホロコースト以来だなんて言われ方もしましたけれども、じゃあ実際どういうことが起こったのかということを見てきたということです。まずは地図をご覧いただきたいと思います。こちらがイスラエル全体の地図、それからそのちょっと南の方ですよね、このちょっと四角い感じになってるんですけれども、この地域が特に被害が大きかった地域なんですね。ガザに面しているところなんです。でその地域の中のエシュコル地域という名前のついているところを訪ねました。で風景を見てみますとね、本当にガザが遠くに見えるというような、ほんの数キロしか離れていないというところなんです。でコンサート会場が襲撃されたということが池上さん、そうですね。たまたまねコンサートが開かれていた、そこをだからハマスが襲撃して、そこで大勢の若者たちが亡くなりましたよね。はい。でその後がどうなっているかということなんですが、今ちょうどメモリアルパークみたいな形になって、亡くなった方たちの写真が一つ一つそこに立てられているっていうようなことがありました。でその横に大きい看板があります。これわかりますか？いやびっくりするぐらいものすごく大勢の人たちが写ってるように見えるんですけど、はい、この顔がいっぱい埋め尽くしてありますけれども、これが犠牲になった方たち。これだけ大勢の人がいっぺんに殺されたということなんですね。はい、やっぱり私もこれを見て、若い命がもう本当に不意をつかれてこれだけね奪われるということはどれだけの衝撃だったのかなという思いにもなりました。でこの地域なんですけれども、キブツって分かりますか、池上さん？キブツね、要するに社会主義的な集団農場ですよね。特にイスラエルって国ができるそれより前のあたりから、大勢のヨーロッパからの人たちがここに理想の社会を作ろうと言って共同で農作業をするようになった、そういうキブツというのがあちこちにあるんですよね。はい、この地域にも大きなものが3つあって、それからそれだけ農業も盛んな地域っていうことで、本当にガザからね働きに来ている人たちもいたような場所でもあるんです。でそれだけ小さい地域ですから、中学校とか高校とかそういったものも一つしかなくって、でそこにみんなで通ってるわけですから、家族同然なわけですよね。で私がそこの高校を訪ねました。で門を入ったところに校舎があるんですけれども、その校舎自体がシェルターになっているそうです。イスラエルっていうのはね、本当にいろんな攻撃があるかもしれないので、あちこちにシェルターがあるわけです。学校全体がシェルターになってるんですね。はい、校舎全体がシェルターになっていて、その校庭にもこの四角い建造物があって、このコンクリートの建物みたいなところ、いざという時はここに逃げ込むんですか？はい、ミサイルがいつ飛んでくるかわからないということで、そういうものも作られているというのが現実だということを説明されました。でそこに、高校生がいて、ちょうど12年生最後の学年ですよね。もうこの高校を卒業したら兵役に就くという子たちです。男性も女性も徴兵制ありますからね。はい、でその子たちが話をしてくれるというので話を聞きました。事件が起きた後にご本人にとって何か特別なことっていうのはありましたか？Yes, every opportunity I can to speak about her, I will speak about her, and everyone in the world will know her name and know what's her story, so they know what Hamas did to her. It's a very, very, very hard story to hear and to tell, but she was taken on a motorcycle with a terrorist, and he had probably
explosive belt, And it probably blew up, and that's why she was not found in a full piece. And we don't really know anything that happened, but from pictures and from stuff we have gotten from her, that's probably what happened. She was just a very normal teenager, likes to go out, likes to hang out with friends. We've been friends since we were 3 years old, and we grew up together. We did everything together as a group, and it's very hard. I don't know, just talking about her, saying her name to everyone, it helps a lot to talk about her and say what she was, what she has been before everything that happened, because she is not the person that was found in pieces. She is a person, and she is life, and she is a normal teenage girl that she is not a hero. She did not die. She did not need to die. She was murdered, and she was taken from her home. ここの地域に住んでいるっていうことについてはどんなふうに思ってますか？ No matter anything that happened, we will still want to live here. It is just home to us. And yes, it is still scary, and it is still very terrifying to come back after everything that happened, but it's still our home, and we will not give up on our home. 事件がある前までのそのガザに対する、気持ちというか思いというか、そことこう何か変化っていうのはあったんでしょうか？ Before October 7th, I thought that there are innocent people in Gaza. I thought that there were people their life is awful, and they want to come to Israel, and they think of us as good persons. But after October 7th, I understand that no one is innocent there. And not just the fighters were come to kill in Israeli, also the citizens come to steal stuff and children and ruined homes. And no one is innocent there. And before that I was naive, and I thought that there were good people there. And now I don't believe it. Because everything they did to our friends. So on October 7th, I was on a vacation in London with my family. And I was waking up and didn't understand what happened. My parents took my phone away from me, so I won't hear different and wrong details. And it was very hard to experience the October 7th away from all of my friends and family in Israel. If I was in October 7th in Israel, I was feeling more like connect to the people around me and more near to them. But I was 1,000 kilometers away. And it was very hard that my friends were sending goodbye messages for me because there were terrorists in their homes. And with all the hard news and funerals and a lot of stuff like that, it was very hard. My grandfather, he had a very good friend from Gaza. They worked together before everything happened, and 20 years ago. And then they were still in touch after the border was closed In 2005. And now they don't have any connection, but in the logistic parts. In the מושב? כאילו איפה? in the קיבוץ גבולות. The friend he had from Gaza came here every day to work in the... I already thought before October 7th that there are good people there, that they are like us, that they want peace, and they don't like living with the bombing and the missiles that they send, and after they send we also. So I thought that there are kids and also adults that don't like to live like that. But after October 7th, I don't believe that anymore. I have a family in Kibbutz Nir Oz, and their stories are insane. Kids came into their house and stole stuff, and they wanted to kill them. They couldn't find them because they were hiding, but they heard the kids laughing and the women and people that
I wouldn't believe that they are able to be so cruel. So now I don't believe that at all. It's still to this day like very hard. I always have feelings like I'm sad, like also with the hostage release, it's happy and sad and all the emotions together. わかりました。このオクトーバー7が起こる前と後とご本人のお気持ちの変化を教えてください。I'll tell you what. We were at home when October 7th happened. We didn't really know anything about the things that were going on around us. So it was a big question mark for us. But I can tell you some things of the things that happened. My father got out to fight with all the other men. And me and my brother, we helped with what we can. We were getting ammo for the people who got out to fight. My brother got out with a gun and went out to give guns to other people in the moshav. And we had a lot of things going on, so we didn't really have time to think about the other stuff and the people that were in trouble. So we had our problem for us. But I like to see myself as a pretty strong individual, so I didn't really feel anything. I live in a family of 4 men and my mom. So we like to see ourselves as strong people. We don't like to be weak. And I didn't really get any chance to maybe cry or feel anything or be sad about anything that happened really. And everything was really a big question mark. When we were evicted to Eilat, we were there for 4, 5, 6 months. I'm not very sure. It felt like a vacation for me, at least. We were hotel for free. We met people and it was really great. But you cannot forget about the people who were hurt and the people who are not with you and the people who it's just not easy to not think about that stuff. But really I just put everything to the side and tried to not think about it, because when I did think about it, it was not very fun for me, I'll be honest. I stayed for 2 days in my moshav to help with what I could. I even got a gun. You see a 16-year-old with a gun guarding his exit to their moshav, opening trucks and really just searching for something to do, trying to be like a superhero, but I'm not a superhero. I tried to be brave, but I'm not brave. I knew that if something would happen, I'm not very sure what would happen. Maybe I would run, maybe I would try to fight, but I don't have any knowledge about the stuff that happened all around me. So the feeling that we had was very strange. We were in a strange liminal space. We feel like we grew up by 5 years. We have grown up faster than we should have. And it's not stuff that 16, 17, 18-year-olds should experience. No one should experience that. Actually, yeah. No one should experience it. I think all of the survivors of October 7th have even for a minute, a guilt feeling. I felt a guilt feeling that I was in London and not here with everyone and didn't felt the fear they were feeling, and why me and why my friends were murdered and not me. And it's very hard. It's very hard to continue with your life when your friends and your teachers and your families not here with you. And it's hard that you survived and they weren't. 今後どんなふうに、この国がなっていくことを望んでいるかということをお話しもらえますか？ I hope that we learn from our mistakes, that they put more army and they try to do more stuff to protect us. パレスチナの人たちに対する感情っていうのは今どうなんでしょうか？ No, Not anymore. No. No. Yeah, she said it good. I will not be able to talk, to see them, to live with them, knowing that they were involved with what happened.
like we heard from all of the stories, we know for a fact that everyone over there is involved in this. Everyone was happy that October 7th happened. Yeah. And now when they are in struggle and they have a bad life, they return their statement and they say no, we didn't do anything. But it's a fact that not just the soldiers came to Israel, also the citizens. Yeah, they celebrated it. Even if they didn't physically go into Israel, they celebrated it and they were happy it happened. And I can't live with people that celebrate our death and us being hurt. They don't want us, they don't like us. They think Israel is their land, but it's not. Before October 7th, maybe we thought about maybe a couple hundreds of people of them that liked us and did want to live with us. But now we know that all of them were involved. There is no one citizen in Gaza that was not involved in the October 7th attack. We cannot live by them. They cannot live by us. We don't like them. They don't like us. So the only solution is for us to separate and for one of us to go. And we are not going to be the ones to go. They are. I think we are very angry. We are very angry about what happened, and maybe a few years later we will see the things differently. We will. I think there are still people that want peace. It's very hard to see it because we saw all the terrible things, and I don't know if I believe it. I don't know what I believe in right now, but I do have I am optimistic to think that maybe we will figure it out. But right now I don't believe them and I don't want them near me. いや多感な高校生にしてみるとね、この友人がひどい目に遭ったとか殺されたっていうのは本当に衝撃ですよね。だからこういうハマスに対する、あるいはハマスだけじゃないガザの人たち全体に対する敵意を持つようになってるんですね。はい、池上さんもニュースなんかでご覧になったっていう話を聞いたような気がするんですけれども、ガザから侵入してきた人たちはハマスの他にも一般の人もいて、でそれで自分たちの住まいを荒らすとか、そういったことが映像で映されたりというようなこともあったと聞いています。ですからやはりそれまではね、もしかしたら共存できるかもしれないというような思いもあったけれども、もうそんなものはみじんもないとここに揃った4人から言われた時にはね、やっぱりちょっとショックだったのと、でもじゃあ自分がね、自分の親友もう3つの時からずっと一緒に育ってきた親友がそのことによってもう遺体もバラバラになるような死に方をしてしまったと言われた時に、やっぱりもうどういうふうな気持ちになっただろうかっていう、私だったら本当に相手のことを恨んでもう仕方がないんじゃないかって、やっぱりそういう思いになったんですね。ただ高校生たちはあれなんです。高校生の担任の先生がいるんですけれども、その担任の先生とも話をしたんですね。そしたらやはりそういった思いだけではいてほしくないという、その憎しみと辛さとそれだけを抱えて生きていくっていうのは、やっぱり辛すぎるっていうんですね。でその後高校を訪ねた後にユースセンターという公民館に話してもらったんです。でその様子がこちらなんですけれども、ここにやっぱり顔写真、若い人の写真がいっぱいありますよね。はい、これがこの地域で犠牲になった人たちの顔写真なんですね。で女性の写真があったんですけれども、この方がこの公民館を中心に芸術活動をしていこうということを推進していた方だったそうなんです。でその方も犠牲になりました。でこの写真が飾ってある部屋なんですが、壁に子供が描いた絵があったんですね。でそれがどういうものかなっていうことを説明してくれると言われたので、説明を受けたんです。そうしましたらその絵を見てみるとこんな絵なんですよ、池上さん。
鳩の絵が描かれていたり、イスラエルの国旗とそれからパレスチナの旗と両方が描かれてたりしてますね。これは2016年に子どもたちが描いた絵だそうなんですけれども、結局そのガザの人たちと自分たちと平和を目指していくっていうような、そんな気持ちをもう絵にしたというものだったんですね。ですからその先生としてはやはりこの時の気持ちをいつか思い出してほしい。だから人を恨んだり、その攻撃をし合うというようなことでは問題は解決しない。私たちの国はずっとこういうことをやってきてるんだ。どこかでこれを止めなければいけないので、いつかやはりこういう気持ちを取り戻してほしい。ということでですね、実はさっき話を聞いた4人の子たちは、去年日本に来てるんです。なるほど、日本の東日本大震災で被災して家族をもう一気に失った方とか、そういった方たちが10年経ってどういう暮らしをしてきたか、どういう気持ちの整理をしてきたかというようなことを聞くという、そういうプロジェクトを組んだんですね。そのリーダーシップを取ったのは日本人の女性なんですけれども、そういった経験を通して時間をかけてでもいいんだけれども、そういうことを分かってほしいというようなことだったんですね。今本当にね、恨みいっぱいなんでしょうけど、時が解決してくれるかどうかわからないんだけど、とにかく肉親ばかりだと悪循環ですよね。やっぱりハマスはハマスで、あるいはパレスチナガザの人たちもまたイスラエルに対する憎しみを募らせていくということ、どこかで断ち切らなければいけない。そういう取り組みを、イスラエルの学校の先生も、あるいはそういうことを取り組んでいる人たちもいるんだということは、ちょっと救いのような気がするんですけどね。そうですね。恨みの中にも女生徒が話をしてくれましたけれども、自分のおじいちゃんの代にはガザには壁がなくて、そしてガザの中にもイスラエル人もお友達がいて交流があったということを聞いたことがあるそうなんですね。ですから本当にパレスチナの人たちと仲良くできる日が来ると思っていた。でも今回のことで裏切られてしまった。やっぱり気持ちは揺れますよね。だから今イスラエルとの、ハマスの戦いっていう普通のニュースでありますけど、その背景には実はこういう出来事、あるいはこういう思いを持った人たちがいるんだってことを改めて確認しておきたいですよね。はい。YouTube 学園から新しい本が生まれました。歴史で読み解く世界情勢の基本、中東編。今イスラエルがなぜガザを攻撃しているのか、なぜレバノンのヒズボラとの戦争になっているのか、そういったいろんなややこしい話が、歴史から読み解くことができるんです。はい、ぜひお読みください。